a parte il video vabbè è uguale dai ripetete come prima non mi ricordo più no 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 fai tu nonno fai tu nonno tu la te co da che sei zingala zingala non ci ho pensato che c'era la gente in su brava ma vado vado lavado ok network pala tight check track triple noooooooooooooooooooo